Miramos cómo el techo de una casa se cayó. Es una tormenta de viento bastante fuerte. Jamás se había visto algo como esto. Granizo está cayendo en estos momentos. Diosito, este es un huracán. Jamás, Dios, jamás habíamos visto algo como esto, Dios mío. Fuerte viento. Increíble, como que, Señor, Dios, Dios mío, protégelo, Señor, nunca había pasado algo como esto. Es un huracán, Señor. Las láminas de una casa se están haciendo, Señor, por favor. Granizo fuerte, se está inundando la oficina. Dios, por favor. Miren los granizos, ¿ves? Todos los granizos que están cayendo. La verdad que se calmó, pero sí, nerviosismo. Trueno. Aquí donde estoy, las manos me tiemblan. Vientos demasiado fuertes. Algunos rótulos caídos. Señor, la verdad nunca había pasado algo como esto. El techo, se está cayendo el techo allá, Dios mío. Dios mío, por favor. Que se calme todo esto, nunca había pasado esto y tengo miedo. Por favor, Señor. Bien. Los granizos como caen, no hay señal. Está horrible lo que está pasando. Llueve bastante fuerte, los vientos, Dios mío. Los vientos. ¿Aló? Bastante fuerte, y el agua se mete por donde sea. Karina, ¿cómo está ahí? Vaya mire que hay casita, el techo, acá se cayó de una casa. Sí, vayan miren allá porque se tal vez le haya caído el techo. Sí, vayan miren que tal vez es un viento bien fuerte usted. Apúrese, ¿ah? Yo estoy en la oficina, acá se cayó un techo. Va pues, investígueme. Ya se calmó todo, pero allá va una lámina de la casa. Se cayó el techo, Dios mío. De aquella casa que está al fondo se cayó el techo. Allá al fondo se cayó el techo. Se cayeron varios palos también. Se cayeron varios palos. Por allá. Nunca había pasado algo como esto. Aquí en el pueblo nunca había pasado algo como esto. La lluvia bastante fuerte, tengo miedo.